Aube tinagoya tu hamu akadongan dana makhata hamaloon manang habisuon au manang maghabisuon au go maritaw tu hamu panidangyon taringot tu debata ay hupasada do haku nasotupa botoku di tonga-tonga muna agia aha toko ni Jesus Kristus mandok bagita ni silang na makagalion jala makatahuton doau di tonga-tonga muna jala bobonosan situtu hataku nang pagjamai tau kupe dada maghata habisuon na malo mangaiton tot di dohragogon di papatak di si asama ko jahan hapau siau muna di hagogoni debata unang di habisuni jolma. Alai habisuo do hua tahun hami dia akan nonggipas alai dang datung habisuon na di tibion manang habisuon manang habisuon ni paktogi ni tibion akan nalau salpu habisuni bata do tahe nasimu jalan nabuni nang di paujak di batas nang di paujak di batas hian sian mula ni mulana main hasanga bota ima naso ni tada ima naso di tada agia isis yang akan paktogi ni tibion ai auti tada dang tagon paksirakonon na Tuhan na maksa ngapi saud do natak sugati nasodung ni ida ni mata nasodung binegi ni pinggul nasodung hehe di bagasan rohani jolma ilu di pagade di bata di akan nama kahorungi ibana alai di papatak di bata do itu hami makite sia to di ai sude do di dodo to di o dia kahasimoni di bata ai ise jolma upoto na di jolmai ia soto dini jolma na di bagasan ibana suang songoni dang adong na tumadda na di bata ia soto dini di bata alai dang hujalo hami tot dini po alai dang hujalo hami tot di tibion tot di na sia di bata do asa dapot boton nami na binasa basau ni di bata tu hami cara ido hua hatawan hami dada di bagasan hata bisoni jolma na taguhon tong na bino daun ni tot di do lo manibangi aka pakto dion mangi huton wo ni tot di nang tagjalo jolma hian sian nang tagjalo jolma hian sian na sian nang tagjalo jolma hian na sian to di debata ai haton di ai ha oto doi di rohana dang taktadasai ai pakto dion do madoroi alai saluhut nai di dodo potat bakto di alai dada takdodo manang isi yang ibana alai ai isi manau tumadana di rohani di bata asa ajaran na ibana alai rohani Kristus sido anggo dihami